Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpŭng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng klăm lơ 26 blan 4 thŭn 2022. Tui met wa ayŏng adơi, ta hơdơr abih bang tơlơi kâo pơhiăp. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah lăm kai tơngan kơ kâo anai, či ñu boh hră kơ Ơi Adai. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mơnuih, ƀiădah anŭn ka ƀu thâo hluh boh hră Ơi Adai năng hơget. Laih anŭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai năng hơget. Laih anŭn hiư̆m pă Ơi Adai ñu jing. Laih Ơi Adai sat hă, ƀiădah Ơi Adai hiam. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo. Mông anai kâo kiăng ră ruai brơi tơlơi pơhiăp mơ̆ng čih čuah brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Ƀiădah lu mơnuih dŏ ngê ngô, laih anŭn dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ƀing phung yu đaŏ, laih čŭ kơnăl kơ ƀing tha sang yang. Ñu laĭ ƀing tha sang yang đaŏ ƀu hmâo tơlơi ôh. Laih ñu laĭ ƀing tha sang yang alah mă bruă, anŭn yơh amăng rĭm hrơi juh, laih anŭn djă boh hră Ơi Adai, laih anŭn kiăng nao jơnum, laih pơtô plơi pla, laih ča čăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, mông anai ih hmâo ƀuh laih hăng tơlơi rŭng răng đơ đam lŏn tơnah. Laih ih hmâo ƀuh laih tơlơi mač klin, tơlơi duăm wă, laih tơlơi djai brŭ đơ đam lŏn čar tih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai kâo kiăng ngă kông jơlan, laih pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo djŏp anih anŏ. Laih kiăng thâo hluh bruă kơ Ơi Adai ñu hmâo pơtă pơtăn brơi kơ ƀing ta. Laih kiăng thâo hluh boh hră Ơi Adai hơget ñu laĭ brơi kơ ƀing ta. Thâo lu ƀing mơnuih, ƀiădah đơđa mục sư, đơđa khua tô pơyơr, đơđa ñu mă bruă kơ Ơi Adai sui thŭn laih. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai boh hră Ơi Adai anai lĕ jing sĭt. Tui anŭn kâo kiăng ngă kông jơlan mông anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih hơdơr bĕ Ơi Adai kơ ƀing ih. Wơ̆t hăng ƀing mơnuih dŏ lăm čar tơpơngư kơ pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ƀing mơnuih dŏ pơ čar tuai. Wơ̆t hăng mơnuih dŏ pơ čar Europe laih čar Amerika. Brơi ih hơdơr đuaĭ glaĭ Ơi Adai ta bĕ, yua dah lŏn tơnah či rŭng răng pơ anăp tih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn mơ̆n, mông anai ƀing ih ƀuh laih lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi, laih anŭn čar anai blah čar tih. Samơ̆ hlâo tih kâo hmâo ră, laih anŭn tơlơi anai jing kâo, samơ̆ mông anai kâo kiăng ră ñen dơ̆ng. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui kâo pran jua kâo pô ră anai. Samơ̆ kâo sa čô mơnuih tơdu met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai abih bang ƀing ta, ta laĭ anŭn ƀu hmâo, laĭ sa čô ƀu hmâo ngă anŏ tơlơi soh. Abih bang ƀing ta ngă tơlơi soh sa đôč tơl ta mă đaŏ kơ Ơi Adai. Abih bang ƀing ta thâo kơnăm tơlơi soh đôč tơl ta mă đaŏ Ơi Adai. Laih Khua Yang Yêsu kơ ƀing ta trŭn mơ̆ng rơngit tih, lui kơ grep pơtao, laih trŭn ƀơi lŏn tơnah, laih kiăng tŭ mă tơlơi soh kơ ană mơnuih, laih tơl ană mơnuih pơdjai gơ̆ ƀơi kơyâo pơkăp. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ƀu đaŏ ñu ƀu thâo hluh ôh. Brơi ƀing ta ră ruai brơi kơ ƀing ñu bĕ. Yua lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi pơ anăp tih či prŏng. Laih anŭn tơlơi truh kơ lŏn tơnah či prŏng. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai ta dŏ hơdip lăm lŏn tơnah. Lu tơlơi sar muaih, lu tơlơi ngă ƀu djơ̆ tui hơdră Ơi Adai ñu kiăng. Wơ̆t tơdah ƀing ih ƀuh, kâo păt glaĭ video anai tal dua, kâo kiăng ră pơthâo brơi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ nao pơ Bình Dương, đuaĭ nao pơ Đồng Nai, đuaĭ nao pơ Sài Gòn, ƀiădah đuaĭ nao pơ čar pơkŏn pơkŏn, lu ngă hăng tơlơi ƀrưh mưč kơ Ơi Adai. Tui anŭn, wơ̆t hăng abih bang đơ đam lŏn tơnah. Ƀu djơ̆ sa čô met wa. Samơ̆ mông anai kâo kiăng pơtă đĭ phung djuai ania kơ kâo. Laih tơdah ƀing ih thâo boh hră Ơi Adai či hmâo sĭt, tơdah ih thâo boh hră Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta tŭ pui kơđen, brơi ƀing ta lăng boh hră, laih brơi ƀing ta khăp glaĭ tơdruă, laih brơi ƀing ta thâo pơlŭm tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo. Mông anai, tơlơi pơhiăp kâo ră anai, kâo kiăng ngă kông jơlan brơi kơ abih bang ƀing ta kiăng thâo hluh Ơi Adai hlơi. Djơ̆ mă lu mơnuih lĕ, Ơi Adai lĕ, ta laĭ mă đôč. Kar hăng ta laĭ anŭn, hmâo mơnuih Yuan iâu đưm đă hlâo dih trời ơi. Samơ̆ lu mơnuih ră anai iâu trời ơi. Ƀiădah anŭn ơ Adai ah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta iâu bĕ Ơi Adai pô rơngit laih Khua pơtao abih bang kơ ƀing ta. Samơ̆ mông ta hil nik, ƀiădah mông ta prŏk ƀuah anăm iâu ôh Ơi Adai. Yua boh hră kơ Ơi Adai ñu ƀu hmâo brơi ƀing ta kiăng ƀuăn hăng anăn ñu ôh tơdah hmâo tơlơi truh hơget. Samơ̆ mông ta hơ̆k mơak ta iâu kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai rơngit ta. Laih mông ta rơngot hning, ta kơnang kơ Ơi Adai rơngit ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, kâo kiăng ngă kông jơlan biă, samơ̆ kâo ƀu thâo ôh, mông anai, laĭ kâo či laĭ brơi ƀing ih, laih anŭn laĭ kâo či pơtô brơi kơ ƀing ih biă đơi sĕt, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ kâo tin kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi, kâo tin phung djuai ania kâo, kâo tin abih bang ană mơnuih, laih anŭn ană Đêga kâo khăp hăng ƀuh ih. Đơ đam lăm ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀuh ih. Mông anai, ih phung djuai ania kâo, laih anŭn hlơi ka ƀu thâo hluh tơlơi đaŏ, brơi ƀing ih mă bĕ tơlơi đaŏ. Yua kơ mông Ơi Adai pŏk, ƀu hmâo pô krư̆ ôh. Laih mông Ơi Adai krư̆, ƀu hmâo pô pŏk ôh, met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n mông anai, lu mơnuih ñu dŏ djă kơčŏk pai, ƀiădah anŭn mơñum, laih đih ča, đih čăt, laih tơlơi hơdip tă tăn, laih anŭn ngă lŏm ta ƀơi lŏn tơnah asar muai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih ƀu thâo krăn, brơi ƀing ih pŏk boh hră Ơi Adai. Dŏ jĕ Ơi Adai bĕ, yua kơ Ơi Adai laĭ lui laih, pơthâo lui laih, lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi pơ anih Kon Tum dih. Samơ̆ yua hơget ta ƀu thâo krăn, ih pơmĭn lăng. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh, sa boh sang ih pơyuh tui mơ̆n hă? Ƀiădah sa boh čư̆ ih đĭ, ih pơyuh phŭn kyâo anŭn ñŭk ñăk mơ̆n hă? Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ơi Adai tơlơi mơyang, Ơi Adai pơhrưh jing djŏp mơta răm nŏ. Ơi Adai pơhrưh pơjing kyâo pơtâo, laih čưh jing ia rơsĭ Ơi Adai rơngit. Laih Ơi Adai pơhrưh pơjing, laih truh ană mơnuih laih gơnam ƀơ̆ng huă tar ƀar lŏn tơnah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh ih. Tui anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng glŏm lơbih tơlơi sat ƀai, samơ̆ anăm ngă tơ̆ng tah, yua kơ tơlơi rơnŭk giăm đôč laih. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu dŏ ka ƀu thâo hluh, ƀiădah ñu laĭ, mông anai ta ngă soh, mông tơdơi ta rơkâo kơ Ơi Adai pap mơ̆n. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ta hơdơr, lĕ ngă hmua lu, ta či yuă puă hmua lu, lĕ ngă hmua ƀiă, ta či yuă puă hmua ƀiă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, abih bang bruă ta đaŏ kơ Ơi Adai, ăt tui anŭn mơ̆n. Samơ̆ hlơi či gir truh pơ anăp dih, ñu či klaih. Ñu či bưp dêh čar pơtao Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng ră brơi bruă hơkrŭ laih anŭn tơlơi kơđi lŏn čar kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta gir run, lĕ gir đôč đôč ta či hmâo tơlơi gơnam bơni. Lĕ či lui rah lan, ñu ƀu truh anih hmua hơđang ñu, ñu či ƀu hmâo ôh. Mông anai, kâo kiăng iâu pơrâo pơdưh abih bang phung djuai ania kơ ƀing kâo. Laih wơ̆t hăng dŏ lăm tơlơi tơnap tap, wơ̆t hăng bưp tơlơi truh, wơ̆t hăng abih bang đơ đam anih anŏ. Hlơi hmâo ană, khŏm pơtô bĕ met wa ayŏng adơi, yua kơ rơnŭk ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp dih. Yua tui anŭn mơ̆n, ƀiădah kâo kiăng ngă kông jơlan kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ hmâo 30, ƀiădah 40 rơgao. Hmâo sa čô mục sư, ƀiădah mơ̆ng čar tač rơngiao. Hlăk mông kâo nao jơnum, ƀiădah anŭn kâo jơnum hrŏm hơbĭt hăng gơñu. Laih anŭn ñu iâu laĭ brơi kơ kâo. Laih amăng mông anŭn, ƀing ih thâo mơ̆n hă? Ñu ngă kông jơlan, ñu laĭ brơi kơ kâo tui anai. Ih jing sa čô Ơi Adai ñu wah. Laih anŭn ih či laĭ pơthâo brơi abih kơnung djuai kơ ih. Laih anŭn ih či laĭ, laih laĭ brơi, laih pơtô brơi tơlơi pơhiăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ih. Wơ̆t hăng ƀing gah Việt Nam dih, wơ̆t hăng pơ đơ đam ƀing anih anŏ. Laih anŭn ƀing arăng kiaŏ tui tơlơi đaŏ, laih lu biă mă. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anŭn ih thâo mơ̆n. Kâo rơngot hning, kâo pơmĭn lĕ. Hiư̆m pă lĕ kâo dŏ sa čô mơnuih tui anai lĕ. Kâo pơtô, laih anŭn kâo laĭ brơi kơ phung djuai ania kâo, laih anŭn kâo laĭ brơi abih bang met wa ayŏng adơi. Laih kiăng laĭ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi đaŏ arăng kơjăp hloh kâo, hiư̆m pă kâo pơmĭn kâo anai. Samơ̆ mông anŭn ih thâo met wa ayŏng adơi. Kâo hmư̆ tui anŭn. Jing kâo pơmĭn yơh. Kâo hiư̆m pă sa čô mơnuih tui anai hă? Kâo laĭ kâo tui anai yua ngui, ƀiădah anŭn yua ngui dra, ƀiădah yua ngui tui anai tui. Hiư̆m pă anai. Laĭ Ơi Adai laĭ kiăng kâo ngă tui anai tui anai. Ih ƀu thâo mơ̆. Kâo đĭ rơdêh kâo tò mò mơai, Yuan laĭ tò mò anai. Jing tơlơi pơmĭn kâo pơmĭn mơai. Kâo ƀu pơmĭn ôh, kâo ngă kiăng ngă anai kênh kâo anai, kâo kiăng ngă anai YouTube, kâo kiăng ră ruai tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, laih ră ruai brơi ƀing phung djuai ania ƀing ta thâo lu. Kâo ăt ƀu pơmĭn lĕ hăng bruă anŭn. Samơ̆ sa hrơi. Laih anŭn dơ̆ng ñu ngă tơglưh tai boh kâo. Kâo ƀuh ƀing gŏp mơi ngă, ƀiădah anŭn pơr đĭ, ƀiădah anŭn ngă YouTube tui anai tui adih. Kâo pơmĭn lĕ kâo ƀu hor ôh. Yua dah kâo pơmĭn lĕ Ơi Adai lĕ abih bang. Samơ̆ đŭt nŭt ñu lĕ, kâo lĕ anŭn kâo hor. Laih kâo kiăng ngă YouTube. Laih tui anŭn tơ kâo pơmĭn, tơdah kâo hiăp nao pơđĭ anai anŭn, arăng hmư̆ mơ̆n hă, arăng ƀu hmư̆ kâo. Samơ̆ tơl kâo hmư̆ ră anai. Kâo hluh glaĭ kơ bruă. Ƀiădah mục sư ñu laĭ kơ kâo. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ tui anai. Kâo ƀu thâo ih. Samơ̆ Ơi Adai ñu thâo ih. Kâo ƀu thâo mơ̆ng pă ih rai. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kơ ih. Yua ih rai mơ̆ng pă Ơi Adai ñu thâo ih. Samơ̆ đưm đă ră hlâo adih. Ih đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam adih. Ih đuaĭ nao čar Kur. Ƀiădah mơ̆ng anŭn, kơnuk kơna Việt Nam hăng kơnuk kơna Kur kiăng ba glaĭ ƀing ih. Samơ̆ ih đuaĭ pơ čar Thái. Laih anŭn, pơpă anai nŏk pơnao pơnăp. Samơ̆ abih bang anŭn ƀu djơ̆ ih ôh. Đuaĭ mơ̆ng ih pô. Ăt ƀu djơ̆ lĕ pô hlơi lĕ ba lan kơ ƀing ih. Samơ̆ Ơi Adai ba lan kơ ƀing ih. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu ƀeng. Tơdah kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn, kâo čreng črang biă mă. Kâo laĭ hiư̆m pă ñu thâo hăng tơlơi anŭn. Laih hiư̆m pă ñu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ kơ kâo. Samơ̆ tơl mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Kâo thâo krăn. Ơi Adai ñu khăp kâo, laih khăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah kâo kiăng ngă kông jơlan rơđah mơ̆ng tơlơi pơhiăp kâo. Kâo aka ƀu hmâo khĭn hơtai lĕ mơ̆n. Yua dah ayăt kơ ƀing ta mông anai tŭm dar. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Yua kơ arăng hil biă mă ƀing đaŏ kơ ƀing ta. Yua kơ arăng yang sat kiăng pơdjai ƀing đaŏ kơ ƀing ta. Yang sat kiăng ta lui Ơi Adai, yang sat ta kiăng kiaŏ tui kơnuih sat, yang sat kiăng ngă tui hluai ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ih mă ƀuh boh hră Ơi Adai. Boh hră Ơi Adai, ih thâo mơ̆. Đơ đam lŏn čar ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ tui hăng kơnuk kơna Yuan klin ôh met wa ayŏng adơi. Kâo iâu Yuan klin anŭn lĕ, jing sa tơlơi lăm pran jua ta anŭn, ñu hiư̆m pă ta lĕ. Samơ̆ lu mơnuih tơdah ta iâu Yuan klin, ñu lĕ hil nik, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Yuan ñu ngă kơ ta. Ñu pơdjai kơ ta, ñu pơrăm pơrai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ñu ngă abih bang, nơ̆ng kĕt mơnơ̆ng kĕt ta hmâo. Samơ̆ ƀing ih hơdơr mơ̆. Tơdah arăng sĭ mơdrô lăm sang Ơi Adai, Khua Yang Yêsu mŭt lăm sang Ơi Adai. Ñu hil ƀing sĭ mơdrô anŭn hă ƀu. Ñu hil ƀing kơnuk kơna hă ƀu. Tơdah ƀing ih aka ƀu thâo hluh. Ih păt glaĭ bĕ rơnŭk Môis, ih păt glaĭ bĕ rơnŭk Nôa, ih păt glaĭ bĕ rơnŭk Abraham, ih păt glaĭ bĕ rơnŭk Samsôn, rơnŭk Dawid, laih anŭn truh kơ Khua Yang Yêsu. Lu biă mă ƀing Ơi Adai ñu khăp. Samơ̆ ƀơi hrơi tơdơi kâo či ră ruai hăng tơlơi anŭn brơi kơ ƀing ta hmư̆. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui ƀing ih ƀuh lĕ, kar hăng ih hmâo hmư̆ lĕ, lu ƀing tha sang yang kơ ƀing ta, laih pŏk blang, ƀiădah ră ruai glaĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ đơđa lĕ, Ơi Adai ƀu hmâo sĭt. Samơ̆ đơđa bưp tơlơi rơngot hning, ƀiădah anŭn brŏk ƀuah. Samơ̆ kâo ăt hrup ƀing ih mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hlak kâo dŏ pơ Việt Nam adih, kâo dŏ, laih anŭn kâo čơ nao phơ̆n, ƀiădah sang anŏ amĭ ama kâo, laih anŭn amĭ kâo, nao tơnap mơ̆n, ƀiădah anŭn hlak anŭn kâo ăt hmâo mô̆ ană mơ̆n, ƀiădah tơnap mơ̆n. Samơ̆ kâo trŭt nao phơ̆n, đĭ rơdêh kâo, laih anŭn gleh mơ̆ng ai, đơđa kâo iâu laĭ, ơ Ơi Adai kâo ngă đĭ anai. Hiư̆m pă thâo plih tơlơi hơdip kâo. Mông anai yua hơget tơlơi hơdip kâo, ih brơi tơlơi gleh glan. Samơ̆ mông anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Kâo kŏn thâo lĕ, tơlơi hơdip kâo mông anŭn. Kâo pơmĭn lĕ abih bang lĕ tơlơi hơdip kâo lĕ, kơnơ̆ng kâo dŏ pơ anai, laih anŭn buih ƀơ̆ng, laih anŭn ngă, nao tui anai tui adih. Samơ̆ ƀing công an nao ai pơ sang. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Hlak anŭn hiư̆m pă kâo pơmĭn. Kâo pơmĭn ôh lĕ kâo tơbiă biă mơ̆ng čar anih anŏ ta anŭn. Kâo pơmĭn ôh tui hrup hăng Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai iâu ơi Lot kiăng tơbiă mơ̆ng Sôđôm Gômôrơ. Kâo pơmĭn ôh ñu kiăng iâu Abraham lĕ tơbiă brơi ơi Lot mơ̆ng Sôđôm Gômôrơ. Samơ̆ hiư̆m pă mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, đưm đă ră hlâo adih Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih, ñu brơi kơ ană mơnuih, laih ñu dŏ jĕ kơ ană mơnuih. Samơ̆ mông anai Ơi Adai ñu hmư̆ hăng tơlơi ta hiăp, samơ̆ Ơi Adai ñu thâo pô hlơi ñu khăp kơ ñu. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kâo pơtă kơ ƀing ta mơ̆ng anai. Tơdah lĕ hmâo pran jua, tơdah lĕ hmâo hur har, tơdah lĕ Ơi Adai ñu iâu. Tơbiă bĕ mơ̆ng čar Sôđôm Gômôrơ. Yua sa hrơi arăng či čuh. Ƀu djơ̆ ană mơnuih ôh čuh, Ơi Adai ñu čuh ñu pô. Ơi Adai brơi kơ ană mơnuih, laih ană mơnuih ñu čuh laih. Hrup anŭn mơ̆n, ih nao lăng amăng tơlơi khan, ƀiădah tơlơi ră ruai kơ mơnuih pô sa čô mơnuih čơđai Dawid Ơi Adai khăp. Tơdah lĕ kơnơ̆ng sa čô Dawid, ñu ƀu anăm taih ôh Gôliat. Yua kơ tơlơi phiăn, tơlơi kơtang kơ Ơi Adai tơl ñu dưi taih Gôliat. Hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn lĕ, amăng hră Ơi Adai lĕ. Gôliat anet hă, ƀiădah Gôliat prŏng. Samơ̆ Gôliat ñu prŏng biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Dawid anet neo đôč. Samơ̆ Dawid dưi taih Gôliat. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ư añ bĕ, kiaŏ tui bĕ boh hră Ơi Adai anai. Anŭn jing ta hăng tơlơi mơak. Laih mă boh hiăp Ơi Adai, laih khăp phung djuai ƀing ta. Mă tơlơi boh hiăp Ơi Adai, khăp tơdruă ƀing ta. Mă boh hiăp Ơi Adai, khăp bĕ ană Đêga, ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Khăp bĕ ƀing hơkrŭ, laih khăp abih bang phung djuai ania ƀing ta. Anŭn ta hmâo hơdră Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai pơdah brơi kâo amăng tơlơi rơpuai lu met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo ƀu kiăng ră ruai ôh. Yua dah kâo ră ruai brơi kơ ƀing ih. Sĭt nik ƀing ih lĕ, ơ pô anŭn sa čô mơnuih đaŏ sĭt hă? Ơ mơnuih anŭn sa čô mơnuih Ơi Adai ñu kiăng hă? Ơ sa čô mơnuih anŭn Ơi Adai ñu ruah hă? Ih iâu laĭ brơi kâo suaih hă ƀu ƀuh. Laih ih iâu laĭ lăng tui anai tui adih. Laih hiư̆m pă ih ngă lăng bruă tui anai tui adih. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai hmâo sĭt. Tui kâo ƀuh Ơi Adai lĕ hmâo sĭt. Yua dah, tơdah ƀing ih hơdơr, tơdah ƀing ih ƀu thâo krăn Ơi Adai lĕ hmâo sĭt. Gah Kon Tum hiư̆m thâo pơpư̆, lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi lĕ. Gah Nhật Bản anai hmâo ha blan rơgao, hiư̆m thâo pơpư̆ čư̆ mơgơi. Laih mông anai ih hơdơr bĕ. Gah čar Mi anai mă, hiư̆m thâo hmâo tơlơi pơblah anai. Gah čar ƀiădah anŭn Ukraina hiư̆m thâo hmâo tơlơi pơblah. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah, gê kơdih kơnh gê. Ta ƀu thâo thŭn ƀai hrơi pă ôh. Tơlơi truh kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Prŏng hloh, lĕ dŏ ƀơi tơpŏng, djai ƀơi tơpŏng, lĕ dŏ ƀơi hnua, djai ƀơi hnua. Lĕ dŏ anih anŏk ƀai, ñu djai ƀơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu ƀeng. Laih mông anŭn ta či thâo krăn. Mông anŭn ta či klah bĕ hăng triu, ñu phara anih anŏk dŏ. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh bruă kơ Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta. Brơi ta đaŏ hăng tơlơi đaŏ ƀing pô hlơi tơlơi đaŏ ƀing arăng tŭ juă. Tui anŭn Ơi Adai ñu khăp. Tui anŭn Ơi Adai ñu yap ƀing tơlơi đaŏ. Yua hơget ih thâo kơnăl Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl yua kơ tơlơi soh ană mơnuih. Tơdah ñu kiaŏ tui pơtao, tơdah ñu kiaŏ tui Sêsar, tơdah ñu kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna. Arăng yap ñu jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai, arăng yap ñu sa čô đaŏ Ơi Adai mơ̆ hă? Tui anŭn mơ̆n, ƀing ta hluh glaĭ pơ čar lăm čar Việt Nam kơ ƀing ta. Mông anai kơnuk kơna, ƀing Yuan, cộng sản ñu brơi ƀing ta đaŏ anŭn hơget lĕ. Djơ̆ mơ̆ hă, đaŏ kiaŏ tui đaŏ Ơi Adai kơ ta pô. Ƀu hmâo ôh, ñu kiăng đaŏ kiaŏ tui tơlơi kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n yang sat git gai kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng kiaŏ tui ñu, ñu kiăng mă bruă kơ ñu, ñu kiăng đaŏ kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ñu. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta hmâo soh. Laih ih laĭ kâo ƀu hmâo yam kŏn ƀơi anăp ih. Samơ̆ ƀiădah anai ih či tŭ hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna. Ñu pơtô brơi ih ngă tui anai ngă tui adih. Laih ñu pơtô brơi ta, laih anŭn anăm đaŏ ôh kơ Ơi Adai, laih anăm ngă ôh bruă kơ anai. Samơ̆ kâo laĭ brơi pơtă brơi kơ ƀing ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing phun hơkrŭ, mơ̆ng pơtao ta, laih truh ră anai ƀu hmâo tơlơi soh samơ̆ ta met wa ayŏng adơi. Pô soh anai lĕ, jing lĕ kơnuk kơna Yuan. Kơnuk kơna cộng sản. Tui anŭn mơ̆n, tơdah lĕ ƀu thâo rơđah, brơi ih dŏ jĕ Ơi Adai. Ih đŏk lu tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ih či thâo hluh bruă. Amăng hră Ơi Adai kơđi lŏn čar, amăng hră Ơi Adai ba tơlơi pơngač, amăng hră Ơi Adai pơthâo tuh brơi ta tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, laih thâo hluh phŭn kha hla čao kơ ƀing djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa mông anai, kâo kiăng kơnăl glaĭ, Ơi Adai ƀing ta hmâo sĭt, ñu hmâo čih brơi amăng hră anai kơ ƀing ta. Đơ đam lŏn tơnah, pŏk boh hră anai, kiăng thâo krăn, pŏk boh hră anai đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản đôč ñu ƀu thâo hmư̆ laih boh hiăp kơ Ơi Adai. Ƀing ih ƀuh mơ̆, tổng thống Mỹ anai, tổng thống Mỹ á, George Bush, Donald Trump, Joe Biden, ƀiădah anŭn abih bang tổng thống. Mơnuih sa ñu đaŏ Công giáo ñu kơkuh anai. Kơkuh anai. Laih anŭn kơkuh kơ anai, kơkuh kơ anai, kơkuh kơ anai. Djơ̆ mơ̆ hă? Laih anŭn dơ̆ng, hlơi đaŏ Tin Lành. Ƀiădah anŭn ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai khua anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ gah ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan pơ Việt Nam dih. Ñu ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu kơkuh yang Nia Grai. Sa hrơi ƀing ih či ƀuh Nia Grai hăng čim klang ñu či blah nao rai. Samơ̆ čim klang hăng Nia Grai sa hrơi kâo či pơblang brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp pơpŭ eng. Mông anai, ih hơdơr, Ơi Adai lĕ hmâo sĭt. Ơi Adai khăp kâo, Ơi Adai khăp kơ abih bang ƀing ih. Hlơi lui wir, ta tơgŭ đĭ bĕ, hlơi ka ƀu đaŏ, ta nao pơrơđah bĕ, hlơi dŏ tơdu wăt, brơi ta iâu laĭ Ơi Adai kiăng. Iâu laĭ ih, iâu laĭ brơi kâo, kâo iâu laĭ brơi ih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀing ta kiăng ngă ră anai. Tơdah ƀing ta mŭt gah tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu pơgŏ brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn tơlơi soh kơ ƀing ta. Hrup ih thâo hơdơr. Khua Yang Yêsu 40 hrơi 40 mlam dŏ ƀơi tơdron ha̱r. Yang sat lông lăng. Ñu laĭ hiư̆m pă lĕ mơnuih sa. Khua Yang Yêsu rơmơ̆n. Ñu yang sat nao plư ñu. Mă sa boh ƀañ tơpŭng. Mă sa boh boh pơtâo. Tơ̆ng nao pơ Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ tơdah ih ană Ơi Adai, ngă brơi bĕ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pơhrưh brơi kơ ih ƀañ mi anai, ih iâu bĕ Ơi Adai pơhrưh brơi ƀañ mi anai, ih ƀơ̆ng kiăng ih huă rơmơ̆n. Djơ̆ mơ̆ kơ mrô dua. Ñu ba nao Khua Yang Yêsu đĭ hăng čŏng čư̆, laih anŭn đĭ sang glông. Ñu laĭ, kơdâo bĕ, tơdah ih ană Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ih, laih anŭn yŏng đĭ ih. Tal klâo, ñu laĭ dơ̆ng, hiư̆m pă lĕ. Kơkuh bĕ kâo, kâo či brơi ih git gai kơ abih lŏn tơnah anai. Ƀing khua mua či kơkuh kơ ih. Ƀing khua mua či pơ̆n kơkuh kơ ih, laih anŭn rao brơi kai tơngan ih, čum kơ kai tơngan ih. Samơ̆ hiư̆m pă Khua Yang Yêsu laĭ bĕ, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ, đuaĭ bĕ yang sat ah. Kâo či pơpŭ Ơi Adai kâo. Kâo ƀu pơpŭ mơnơ̆ng ča čŏt hăng yang sat kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ hrup anŭn, kâo kiăng laĭ brơi kơ mơ̆ tô kơ ƀing ta ră anai. Ih ƀuh, ƀing kơnuk kơna cộng sản ră anai. Ñu lông lăng kơ ƀing ta, lu mơta biă mă. Ñu kiăng ngă tơ ta anai adih, ñu kiăng pơdjai tơdruă ƀing ta, ñu kiăng ngă hăng lu mơta. Ñu mă anih hmua lŏn đang ta lĕ lŏn ñu. Ñu pơrai kơnung djuai, phung djuai ania kơ ƀing ta, lĕ ta pơčut, lĕ pơčao, lĕ ta kơdŏng, lĕ kơnuk kơna kơ ƀing ñu, lĕ ta pơsua tơ anai tơ adih. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Lŏn. Đưm đă đă hlâo tơ kâo laĭ, pơtao lĕ pơtao ta pô, sa hrơi kâo či ră ƀai pơtao. Pơtao lĕ pơtao ta pô, pơtao Jrai ta hŏ met wa ayŏng adơi hŏ, tơdah ƀing thâo. Laih đưm đă đă hlâo adih. Ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n ană Čăm. Laih anŭn Čăm pơblah tui ƀing ñu Yuan yơh, ñu ƀu năm tăm yơh. Laih ñu mŭt nao pơ ta hŏ. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn, tơlơi rŭng răng prŏng kơ ƀing čar ană vương quốc, arăng laĭ vương quốc, Yuan laĭ vương quốc ñu Jrai ta. Anŭn yơh hmâo pơtao ia, hmâo pơtao ană apui. Anŭn pơtao apui anŭn ană, či ñu dŏ tưk lĕ. Pơtao ia ñu dŏ ia lĕ, mă ia, mă apui. Samơ̆ dua ñu lĕ. 50 xuống biển, 50 lên núi. Ih tơ Âu nước, Âu cơ, Âu cơ anŭn ƀing ta. Samơ̆ Yuan ñu đôč ñu laĭ ñu ƀlŏr, Yuan ƀlŏr, met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ih thâo hluh kơ bruă anŭn. Pơtao, pơtao ta pô, lŏn tơnah, lŏn čar, čar ta pô, lŏn Tây Nguyên, ƀu djơ̆ lŏn čar Yuan hŏ. Samơ̆ lĕ tui gưt Yuan anŭn ană, hrup hăng tui gưt yang sat met wa ayŏng adơi hŏ. Kâo pơtă brơi. Yua kơ, kâo kăn laĭ ôh, yua kơ Ơi Adai pơdah laih. Ơi Adai hlak dŏ hil nik ƀing mơnuih ngă soh sat. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Lĕ nao pơ Bình Dương, lĕ nao pơ Sài Gòn, lĕ nao pơ Đồng Nai. Ƀiădah lĕ nao mă bruă pơkŏn. Anăm ngă tui asar muaih ôh. Wơ̆t hăng anăm lui kơ phung djuai ania, laih anăm ngă sat, anăm hiăp sat, laih anăm lui rơkơi bơnai kơ ƀing ih ôh. Yua kơ Ơi Adai khăp kơ ƀing ih, samơ̆ tơdah ih gao tơlơi phiăn kơ Ơi Adai, laih sa hrơi tơdơi ƀing ta či čăp hia rơngot hning. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi pơtă kơ kâo, kâo kiăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hrup anŭn mơ̆n. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ Canada, wơ̆t dŏ pơpă anih anŏ. Brơi ta lăng kơ hră Ơi Adai lu hloh. Laih brơi ta kơnang kơ Ơi Adai. Laih anăm lăng ôh kơ asar lu đeh. Yua dah mông anai ih ƀuh laih. Tơlơi rŭng răng djŏp lŏn tơnah. Laih tơlơi djai, wơ̆t hăng tơlơi ƀuh tơ anai tui adih. Laih lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Laih ta ƀuh čar anai plah čar adih. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ta aka ƀu abih lŏn tơnah ôh. Yua dah tơlơi rŭng răng pơ anăp dih či prŏng hloh kơ dơ̆ng. Samơ̆ Ơi Adai aka ƀu čuh lŏn tơnah met wa ayŏng adơi. Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta anih phrâo, kơnuk kơna phrâo, laih anŭn mă bruă phrâo. Ƀing ih tin mơ̆ kâo laĭ hơnŭn. Yua dah mơ̆ng anai kâo kiăng phung djuai ania kơ ƀing ta sa ai sa pran sa jua, laih khăp bĕ kơ ta pô, anăm khăp kơ meo jŭ laih meo kŏ tơ̆ng tah. Yua kơ Ơi Adai khăp laih kơ ta. Mơ̆ng anai kâo ƀu thâo krăn laih kâo dưi iâu pơthưr kơ abih bang ƀing ih. Mơ̆ng anai kâo ƀu thâo laih kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih amăng hră kơ Ơi Adai laĭ hmâo sĭt. Samơ̆ abih bang bruă anŭn, ơ met wa ayŏng adơi, hrup kâo nao tơnŭm hăng ƀing mục sư pơprŏng pơprŏng, biă dah anŭn ñu laĭ pơthâo brơi kâo. Kâo hĭ dŏ kơtuă mơ̆n lăm pran jua kâo. Hiư̆m pă kâo thâo hiăp, laih hiư̆m pă kâo dưi pơtô kơ ƀing phung djuai ania kâo. Đơđa mục sư, đơđa ngă tui anai, đa ngă dih tui sa sang yang. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo hơdơr blŏk glaĭ, djơ̆ ñu laĭ hăng tơlơi phiăn anai. Mơ̆ng anai kâo dưi pơhiăp pơr đĭ lăm kênh kâo ră anai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mơ̆ng anai hăng tơlơi ră ruai kơ kâo, brơi ƀing ta kơjăp hăng Ơi Adai, laih rơbat hăng Ơi Adai, laih anăm wơr ôh, wơ̆t hăng biă dah kơnuk kơna ñu ngă sat kơ ƀing ta, laih ñu plư kơ tui anai tui dih, brơi ƀing ta rơbat. Biă dah tơdah ƀing ñu brơi jơnum, brơi ta pioh mơ̆ng iâu laĭ pơ sang ta. Laih anŭn djă boh hră Ơi Adai, laih čung boh hră Ơi Adai tui anai. Anŭn Ơi Adai ñu kiăng. Laih anŭn biă dah gơ̆p ta ngă soh, ta thâo pap nao rai. Laih thâo plih hĭ tơlơi mĭn, laih thâo plih hĭ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Laih anŭn mă kơnuih lĕ, mă bruă lĕ. Laih anŭn ta pơhiăp hrup anŭn mơ̆n. Hmâo mơnuih hiăp, laih hmâo mơnuih hmư̆. Ơ met wa ayŏng adơi, sa hrơi kâo či pơblang brơi, hmâo mơnuih hiăp, laih hmâo mơnuih hmư̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah mơ̆ng anai kâo pơpha, laih hăng tơlơi klah čun, tơlơi ră ruai kơ kâo. Ƀu djơ̆ tơlơi ră ruai anai, ƀu djơ̆ mơ̆ng kâo pô met wa ayŏng adơi. Kâo ăt ƀu hmâo hơget lĕ, kâo sa čô mơnuih ƀu hmâo tơlơi rơgơi ôh, tơlơi kơhnâo ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng kâo hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ih, kiăng mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn thâo khăp tơdruă, laih anŭn đuaĭ glaĭ bĕ Ơi Adai, anăm ngă tơlơi sar muaih ôh, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t čar Dăp Ngư, wơ̆t hăng čar tač rơngiao. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah amăng klăm anai kâo hơ̆k mơak amăng hrơi anai. Tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiam, laih anŭn tơlơi kâo ră ruai kiăng djơ̆ hăng pran jua kơ ƀing ih. Brơi đăng ký, laih anŭn ba nao kơ abih phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi anai. Yua dah Ơi Adai hmâo sĭt met wa ayŏng adơi. Ih anăm mĭn ôh laĭ ƀu hmâo. Ơi Adai hmâo sĭt. Khua Yang dŏ jĕ ta đôč met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ hơ̆k mơak, laih hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang ƀing ih. Rơkâo kơ Ơi Adai tơtŏng hơbĭt kơ abih bang ƀing ih. Bơni lu.